our channel. Please share, like and subscribe. And don't forget press the bell icon. Ni kadai ka story jong ki sejur ki bai e tham simha kabenta kabapra ya le no baro loong usenya namar ba ngalas nguthaj kata kabemran kinran ngem pat yo te watang iwe irabit ro kumno ngin yale no lajuba uwe na pedang kita kisipai om le ya kababenta te ngin yale no ngin sawan pat hak uwe kasngi laong usenya haba kilapoi hayeng usenya ulasum lasaj badadin kata kila kre banbam jano anda la debam usenya ulaong yala okpa usim la tempang papa ngadon kam balongi yepi kun ka pi mod banong yatho yanga okpa ka pi kwa laong usim la tempang papa ngamut banong ngadon jimut bat itanat ya kawe kathai samla batla dalong ngakwa ba inlong ikurim jonga laong usenya sinya khun ba ije jonga ngasngau tanat ya ka kaba phiathu yanga kupa bat kapo di phiru kalabyang ba phin shong kurim no laong usim la tumpang kabasa basyong siya kata kathai samla kakerteng kumlo bat kadai kakur kajat yumo lakali usim la tumpang isa siya te shalindet ki klau phi papa kakerteng jong kikur ngam dete bhas phang jong namar banga shuyo ha katu kasni bang yelet be emrat laong usimnya to omlele khun laong ukpa ula tumpang ngan sele ya ka kabapikwa wat kuslai ngan sele chimanga hayeng jongpa ble shibun phi papa ngam la shu bansiu kalyang ya kijing la bha jongphi laong ukhun usenya to omle lekhun sadang thiasuk wat kuslai laktep manga kumno banle nak banta jongphi on to papa phiro sadang thiasuk lajubab usenya dang step usimla tampang patna kisipai kilami na yeng banle sha kata kisnang banle wat ya kata kathei ba bhabariu papa phimot le cha dang step lakali usenya ngan le chate chalendet ki khlau bat bangam kwa bakani ka kam kan slam kumta menta kasni ngan mitwat ya kata kathei samla panong kapersa kurim jonga laong ukpa usim la tempang da kadur kabaphu samrkhi to papa salit suk patpoi suk ha kata kajaka laong usenya ni ngan lit lang bat phi na papa em khun ya kabamenta te ngan le chua manga pat salit ma phi hakwe kasmi kabyang em kunta ho ai papa kabyang hi kataru majupa pusanya umta usim la tumpang dam bat kisipai sangun kilami na yeng kadba kidang ya lenti kira atat la kadui tara bantem bat power artat lenti anda lapoi hamar jan shnong kinong shong shnong kilayo sneu ya kata kajing sawa kadui tara bat kilai me shabar ban pet mano bawan kilaya kali paramaki ban haba kilayo badai penban usim kilaya kali biang paramaki tip usim wande ayu shane lakatas nem om jiu ya gani ka story on dang kateng biang kublai shiboni phibaro kinong snap